Kŏng Allah Subhanahu wa Taala pao tai, hơget kŏng Allah Subhanahu wa Taala tơkơ tơmơ, anŭn yơh arăng iâu laĭ ibadat. Sơdang čơmăt kông lŏ gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Mơnơ̆ng mơ̆ng ibadat, kŏng đăl Allah Subhanahu wa Taala tơkơ tơmơ anŭn, ialah anŭn yơh ibadat sadaqah jariyah, tui jơlan Allah Subhanahu wa Taala. Sadaqah jariyah anŭn, ñu hŏ kăn ta đơ ta tơgai anŭn sadaqah, gai ta truh truh anŭn ôh. Mơta gai bơkŭl anŭn ñu sadaqah, tơtapi Allah Subhanahu wa Taala hŏ tơtul mơ̆ sadaqah jariyah ñu anŭn ôh. Tơl kơ mơta gai bơkŭl mơnơ̆ng mai sadaqah jariyah, ha sĭt ha sơngă mơ̆n, tơtapi Allah Subhanahu wa Taala pơtal brơi kơ ñu wơ̆, ƀŏk brơi kơ ñu wơ̆, hŏng lu lu, sehingga ñu sơnơ̆ng hŏ tal ôh. Sơdang čơmăt kông lŏ gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, khutbah pơ hrơi anai, lăn akan hĭ mơ̆ khan, čơmnŏč čơmnŏč, hơtôm hơtôm čơmnŏč kŏng đăl tơkai sadaqah jariyah tơbiă nao, pluh nao Allah Subhanahu wa Taala tơkơ tơmơ, tơl Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ mơ̆ng brŭ sadaqah jariyah rơbah tơkai. Anŭn yơh tui sa. Ƀing laĭ tơkai khan sadaqah jariyah anŭn, brơi tơkai niet pluh ka, anŭn yơh brơi tơkai niet hŏng ikhlas nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Găl găl amal ibadat, hŏ hơget prŏng jing ka niet ikhlas anai ôh. Ƀing laĭ tơkai ngă pơ hŏ ikhlas ôh, čơmnŏč krai krai rơbah tơkai anŭn kơ khuah krang gai. Ngă yơh pơ brơi tơkai anŭn bơrisat čăt, mơnă ikhlas, ƀing laĭ tơkai suă kĕ ha sa ha sa mơ̆ng drăp ao rơbah tơkai anŭn, đăm ƀing sadaqah jariyah anŭn, maka khan yơh brơi tơkai sadaqah ñu hŏng ikhlas. Allah Subhanahu wa Taala firman dalam surah Al-Baqarah ayat ti 265 laĭ: Tơl pơm yao arăng arăng kŏng mơnafkah drăp ao tŏng pih ñu kơyua tuah karidoan. Mơnă karidoan anai anŭn yơh tuah brŭ tơkơ tơmơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tơl ñu ya kăn tơbiă mơ̆ng gŭp ñu, ñu ya kăn tơbiă mơ̆ng gŭp tŏng pih ñu anŭn. Mơnă ñu sadaqah anŭn, kơ ñu kăn brơi kơ Allah Subhanahu wa Taala gơnam, tơl ñu ya kăn čơmah dalam gŭp ñu. Ñu ya kăn lĕ Allah Subhanahu wa Taala brơi pahla ñu anŭn. Maka Allah brơi thiăp arăng anŭn anŭn, yao ka ha sa pơn kŏng tŏ ti tơnah tuôl găp. Kŏng yao čan khăng nao pơ ñu, maka ñu hŏ pơtal phŏl brơi nao ha sa jing tua. Maka yah lĕ čan khăng anŭn, ti hŏ yao nao pơ ñu ôh, maka čan sĭt sĭt anŭn, kơ hŏ phŏl gai. Tơl Allah anŭn phŏt phŏt ƀôh pơ hơget hơget kŏng tŏng pih hơ hŏ ngă. Anai ayat anai čai khan lĕ brơi tơkai anŭn sadaqah hŏng ikhlas nao pơ Allah, tơl brơi tơkai ya kăn či čơmah laih. Lĕ Allah Subhanahu wa Taala anŭn akan hĭ brơi tơkai wơ̆. Ti dua, ƀing laĭ tơkai khan sadaqah jariyah, pluh pô năm pô tơtul mơ̆, luh tra ta tơkai sadaqah drăp laih kŏng tơkai, kŏng mai tui jơlan halal. Mơnă drăp laih kŏng tơkai tuah ƀơ̆ng huă mai hŏng jơlan halal. Bơ săn či sadaqah anŭn yơh tơkai mơ̆ lui kŏng atâo mơ̆ drăp ao laih kŏng, kŏng tơkai tuah mai hŏ sem mơkơ ôh anŭn, pơ tơkai sadaqah maka arăng hŏ tơtul mơ̆ ôh. Anŭn drăp kŏng sadaqah tơbiă nao ngă čơmŭ kơđeh, ngă kĕ kơđeh, kơ arăng iâu lĕ sadaqah gai. Anŭn mơ̆ drăp halal kŏng tơkai ngă ƀơ̆ng ih hăng tơkai, tơl či jơlan kŏng halal, maka Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆. Yua kơ Allah Subhanahu wa Taala firman dalam surah Al-Maidah ayat ti 27. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sebab ya, hơget kŏng Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ anŭn, anŭn yơh arăng kŏng ñu takwa. Hŏ anai laih, Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ mơ̆ng arăng kŏng takwa. Arăng kŏng takwa anai ñu tơmơ ruôm, mơnă ñu huĭ hơget hơget kŏng Allah Subhanahu wa Taala khă. Anŭn tơtul mơ̆ hơget hơget kŏng sem mơkơ. Tơl ti klâo, anŭn yơh tơkai sadaqah hơget hơget kŏng sem sem. Tơkai sadaqah hơget kŏng sem sem, tŏ dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa Taala pơđar brơi tơkai sadaqah, drăp laih kŏng sem sem, drăp kơjah kơjanh, drăp čoh čư, drăp hŏ sem ôh anŭn, tơkai ti sadaqah čui. Kơyua Allah Subhanahu wa Taala pơđar brơi tơkai anŭn, sadaqah dalam surah Al-Baqarah ayat ti 267 laĭ: Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard, wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun, wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fih, wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid. Wơhơi arăng-arăng kŏng hŏ iman, nafkah wơ̆t tŏng pih hơ mơ̆ng drăp ao halal kŏng halal, kŏng tŏng pih hơ hŏ usaha, tơl mơ̆ng hơget kŏng Hô pă tơpiă mơ̆ng hlâo mai, brei kơ tŏng pi hơ. Tơan čuê yơh tŏng pi hơ khăn mư̆ trăp kŏng kơjah mơ̆ng ñu anăn, nao mnŏh koh, wăl hal tŏng pi hơ eng, kơ ti hô mư̆ ñu ôh gai, mling kăn tŏng pi hơ mư̆ ñu hŏng ŏn ti hơtai. Mơnai ñu brei trăp lai kŏng drei ŏn tai, atâo gang kŏng tŭl mư̆ nao ŏn tai, hơkĭ kŏng drei brei gang anăn, drei ti brei čuê. Tơan thâo wĕ tŏng pi hơ sơbĕ bĕ Allah Subhanahu wa Taala anăn, pô kŏng phŏt phŏt kơja gač, phŏt phŏt djŏ găm yom. Sơdang čumat kŏng lŏ gơnam mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, sŏ tơkoh kŏng ngă brei Allah Subhanahu wa Taala tơtŭl mư̆ anăn akai, anăn yơh ti pă ñu, anăn yơh sŏ tơkoh hơkĭ kŏng drei gơnam hai. Kơ anei drei sŏ tơkoh hơkĭ kŏng sem kơ, kŏng sem sem. Tơan sŏ tơkoh trăp lai kŏng drei gơnam hai. Nah, kơyua dalam surah Ali Imran ayat ti 92 Allah Subhanahu wa Taala firman, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Allah Subhanahu wa Taala hô brei ka sem kơ nao ti ngŏ phŏng hơ ôh. Mơnai Allah hô brei sem ôh, hô brei sem kơ ôh nao pă phŏng hơ, hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Rơhôt tual tai phŏng hơ anăn sŏ tơkoh mơ̆ng hơkĭ kŏng phŏng hơ gơnam. Tơan sŏ tơkoh til mư̆ kơ, til mư̆ tơan čơmnôč til mư̆, hơpĭ lai drei sŏ tơkoh nao Allah tŭl mư̆, anăn yơh sŏ tơkoh brei gang kŏng djŏ brŭ pĕ piê. Hô kăn sŏ tơkoh brei gang kŏng hô djŏ brŭ ôh anăn ôh. Čun kal, lăn tui iĕ nao sosial găl gai anei, tui rơyă Facebook kơđeh. Nơ̆ng kâo mư̆ trăp ao nao sŏ tơkoh anăn, đăm ƀai khăn hô ƀŏ mta. Lŏ bơkŭl kŏng gŏ, atâo gang kŏng gŏ đih ti mơ̆n ti pet anăn, atâo djŏ kruh kĭ asa asa anăn. Kăt anăn či gang kŏng kơja kŏng mta gai. Ƀăn ta nơ̆ gang hô ơmnač atâo lĕ gang kŏng kơja anăn nao. Yua anăn mư̆ trăp anăn nao brei đăm ƀai mư̆ ƀŏ mta atâo kreh kreh nao gai. Tơtăpi tui mă wơ̆ ai ñu, tai ñu, kơmuôn ñu, miŭ ñu, wa ñu. Tơ thŏm pañ, tơ aơ lui nă, tơ hô lui blai ngăn hua ôh ƀai ñu brei ôh wơ̆. Tơtăpi ƀu sŏ tơkoh anei Allah Subhanahu wa Taala dan Rasulullah pơđar brei drei sŏ tơkoh tian prưn drei ka, kơrip, mơnai tian prưn drei, miŭ drei, wa drei, tai drei, ai drei, kơmuôn drei, drei sŏ tơkoh ñu, ñu ploh ka. Anăn kơ siam pơphŏt sơmrăp gang kŏng sŏ tơkoh jariah. Čun kal sŏ tơkoh gang kơja kŏng mta gai. Mĕ ƀai či gang kŏng kăn anăn, gang kŏng djŏ brŭ pĕ piê anăn, ƀai či hô ôh wơ̆. Yua anăn sŏ tơkoh găl gai anei kơ sŏ tơkoh rơbiăp anăn. Brei hô čuê soh lăm gŭp gai. Sŏ tơkoh ƀai anăn tŭ ƀai pih nao tŭm lin kơđeh kơ Allah Subhanahu wa Taala hô tơtŭl mư̆ ôh gai. Yua anăn sŏ tơkoh kŏng Allah tơtŭl mư̆ anăn kơ sŏ tơkoh nao brei gang kŏng ñu djŏ brŭ pĕ piê mơ̆ng trăp ao anăn. Kơyua dalam surah Al-Baqarah ayat ti 273. Allah Subhanahu wa Taala firman, للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Makna ñu lač, sŏ tơkoh wĕ tŏng pi hơ nao pă agang-agang fakir. Mơnai agang-agang kŏng kăn, kŏng tŏng pi ñu ti hô kuasa tơpiă tuah ƀơ̆ng ôh, ti ƀŏ hlâo, kơyua gơ̆ wam mơsroh tui jơlan Allah. Agang kŏng pơtŏ anăn pơman lač, tŏng pi ñu kơja, sơpăp mĕ mơ̆ng tŏng pi ñu ti hô lơkâo ti gang ôh. Hơ kưn tŏng pi ñu hŏng mta tơnta tơnta ñu. Tŏng pi ñu ti hô lơkâo ti gang kŏng kŏng ôh. Tơan hơkĭ kŏng tŏng pi hơ mnŏh koh pă brŭ siam mơkơ anăn, maka sơbĕ bĕ Allah Subhanahu wa Taala anăn pô kŏng phŏt phŏt thâo pă ñu. Yua anăn yơh, ayat anei čai khan lĕ brei drei sŏ tơkoh nao pă gang kŏng kăn, gang kŏng hô đăm rô ka ôh, čăm ƀač nao sŏ tơkoh brei kơ ñu ôh. Tơan ti năm, sŏ tơkoh hŏng čua čua. Khăn yơh brei drei anăn, sŏ tơkoh hŏng čua čua. Nơ̆ng kâo sŏ tơkoh ploh, nao khan hŏng gang, pă khan hŏng gang, lĕ kâo brei gang anei, kâo brei gang anăn. Nơ̆ng kâo hô lui hơsĕt hơsră, thot pơhŏh Facebook, sơmjeh sơmjŏng hŏng gang. Jeh, hô prah 5 klô, 10 klô, atâo lui hơsĕt hơsră. Mư̆ nao brei gang, pô nao thot sơmjeh lăm Facebook. Share đăm ƀai kĭ, pơhŏh đăm ƀai kĭ, đăm ƀai khăn brei găm yom lĕ ñu anăn tŏng gang kĭ. Yua anăn sŏ tơkoh yua anăn Allah hô tơtŭl mư̆ ôh kŏng ñu. Adakah ñu niet anăn djao kơh atâo niet čŏng tŏ ngŏ bơkôl anăn? Bơ săn či ñu niet djao, alhamdulillah. Ñu niet lĕ, ñu khăn bĕ găng krai anăn ngă yua ñu gai, alhamdulillah. Tơtapi huĭ krai yua anăn ôh. Nă, kơ yua ñu ba nao kơ fitnah. Hơkĕ kông tơkai sơdơkah anăn, Allah gơnăm bơm phŏt sơdơkah hŏng čua čua. Seng kơ lăn kơ hô phiăn mơjai tơlăm tăng Jumat tơlao mai lĕ. Mta soh păt mnưng mai anăn. Mư̆ lua nao wă kơ mlam ti mnŏ pô ƀăng soh păt hơgah gai. Rơhôt găl mlam hŏ, hai đal thâo ôh seng kơ soh păt kông tŏ lăm sang anăn hŏ đal thâo kơ. Tơl tê soh păt hơgah kơ nao pih mô. Bĕ ta pih mô anăn kâo lŏ hiu čơpă. Tơgăp kông mư̆ nao wă ti kŏ ƀăng soh păt anăn kơ dih. Pêl hiu năm ka thâo lĕ ôh bơkôl anei mơ̆n găng kông mư̆ mă tơ wă găl mlam anei. Yua anăn gơ̆ ngă yua anăn, mkă Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆. Surah Al-Baqarah ayat ti 271. Allah Subhanahu wa Taala firman, "In tubdus sadaqati fa ni'imma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum, wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, wallahu bima ta'maluna khabir." Yah laĭ tŏng pui hơ̆ pơ tơdang sơdơkah anăn, maka ñu anăn tơr lơpeh siam. Dan yah laĭ tŏng pui hơ̆ pơ tơdao ñu, mơnă pơtao ñu. Nă, dan hơ̆, ya, pơtao ñu, dan hơ̆ pơgai ñu nao pă agang fakir anăn, tăn tâo ñu tơr lơpeh siam pă tŏng pui hơ̆. Dan Allah hơpŏh hơtŭm hơtŭm tŭ sa mơ̆ng tŏng pui hơ̆. Dan Allah anăn pô kông phŏt phŏt thâo pă hơkĕ kông tŏng pui hơ̆ ngă. Dan pơtăp mă kơ lĕ, ti čô, sơdơkah kông Allah Subhanahu wa Taala tơtul mơ̆ anăn, sơdơkah bloh yơ tŏ rơmlơ̆k, tŏ rơmlơ̆k kŭn čui. Nă, sơdơkah bloh nao yơ anăn, ti rơmlơ̆k kĕ čui. Ti laĭ, hơ̆ hâo đa sa kăp gai hơ̆ ƀơ̆ng mơ̆n, atâo kĕ kĕ nao kĕ. Kơ ti rơmlơ̆k kŭn mă čui. Surah Al-Baqarah ayat ti 262. Allah Subhanahu wa Taala khan, tĕ tŏng mơ̆ng, Allah hô pơgai ôh găng kông sơdơkah bloh ñu tŏ rơmlơ̆k kŭn anăn. Allah mjom nao pă găng lai yơ kông, ñu sơdơkah, bloh ñu hô rơmlơ̆k ôh wă ôh. Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Makna ñu, agang-agang kông tŏng pih ñu mnafkah tơgăp ao tŏng pih ñu tui jơlan Allah. Hơdai mơ̆ng anăn tŏng pih ñu ti hô tui gơmlơ̆k dan laĭ pă đĭ, pă đua ôh, mơnă ñu hô rơmlơ̆k. Hơkĕ kông ñu sơdơkah nao anăn ôh, bloh ñu hô kăn sơdơkah đăm ƀai đư đong ôh, đăm ƀai pă đĭ ôh, pă hơkĕ kông tŏng pih ñu hô mnafkah bloh anăn. Hô pă tŏng pih ñu anăn yơh pahla ti sisi pô tŏng pih ñu. Dan tŏng pih ñu ti hô mơtao ôh huĭ kra, dan ti hô mơtao ôh tuh tai ti hơgai kiamat tê. Sơdang čơmat kông lô gơnăm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Ti tơpăn. Sơdơkah kông Allah Subhanahu wa Taala tơkơ tơmơ̆ dan gơnăm kĕ anăn yơh pơgai tê sơnơ̆ng laĭ hơkĕ kông tơkai sơdơkah bloh anăn nao. Či gơ̆ng kơpĭt kơpŏk hơsĭt hơsgă mơ̆n. Tơkai ti tơmưn čui. Nă, tơkai ti tơmưn ñu čui. Tŏ ti dalam surah Al-Muddathir, ayat ti 6 Allah khan yơh. Dan ti sơmlăn. Tơkai ti sơnơ̆ng lĕ tơgăp kông tơkai sơdơkah nao bloh anăn. Tơkai anei kơ či pô tơgăp kông sơdơkah nao pơgai găng anăn ôh. Hô kăn tơgăp anăn tơgăp tơkai ôh. Tơkai ti sơnơ̆ng lĕ anăn čui. Dan pơgai ti sơnơ̆ng wơ̆t lĕ, tơkai anăn kơ či čmuôn kơntal. Kông Allah Subhanahu wa Taala pơgai tơkai anăn mă jơmnuih Allah. Mơnă đơ̆m nang pơgai Allah. Kơ yua surah Al-Hadid ayat ti 7 Allah Subhanahu wa Taala firman, "Aminu billahi wa rasulih, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fih." Allah Subhanahu wa Taala iman wĕ phŏng hơ̆ hŏng Allah. Dan iman wĕ phŏng hơ̆ hŏng Rasul. Dan mnafkah wĕ hơkĕ kông kăp tal pơgai kơ phŏng hơ̆. Đăm ƀai či đơ̆m nang, či čmuôn kơntal. Sơmgăp mơ̆ nao pơgai kơ găng. Tơgăp kông tơkai sơdơkah nao anăn, kơ tơgăp bơkôl kông tơtul sơdơkah anăn mơ̆n. Tơtapi kăn đa đơ Allah Subhanahu wa Taala pơgai tơkai anăn jơmnuih, mơnă pơgai tui rơyă tơkai. Yua kơ lăn kơ hô phiăn mơjai ti Jumat kơ nao, kông tơkôh mă bloh gai lĕ. Sơdơkah jariyah, tơkai anăn, mta sahabat tua găng anăn, nao pơthâo Rasulullah. Hơgăng kơi tai ai anăn, hơgăng anăn ngă ƀơ̆ng, hơgăng anăn mkŭp ai. Bloh nao pă ban ai anăn hô sŏk čăt ôh. Hô yua ti thua ôh sơmgăp ñu. Ñu kơ nao pơthâo Rasulullah. Ya Rasulullah, kâo hô pơgom ôh, tai kâo tŏ soh, pơ kâo anei găng kông ngă ƀơ̆ng. Tuah rezeki. Tơ anăn Rasulullah lĕ, čun ka rezeki kông hơ̆ tơtul hô mă anăn, kơ tui rơyă tai hơ̆ tơpĕ anei yơh. Tui rơyă tai hơ̆ tơpĕ anei yơh. Čun ka tơkai hô rezeki mă anăn, Tui di jak găng kăn kông drai brai sedekah jariah năn yơh. Kơ yua Allah brai drai mĕ lơbêh. Hŏ kăn lĕ Allah năn wai ôh, kŏt čŏng ôh, malaikat brai čŏng ôh. Brai jao tŏng pih kăn đa đơ Allah brai drai mĕ năn, đăm ƀai brai drai năn mư̆ nao brai găng năn hê. Čun kal mơnuih năn, ñu sơnăng ƀuh găng năn, pơ ñu khăn mư̆ nao brai yơh. Tapi ñu hŏ mư̆ nao brai ôh, đa sa kê, đa sa ñu tơmưn. Yua năn pơ năn drăp năn drăp ñu mơ̆n, drăp bơkŭl năn mơ̆n, hŏ kăn drăp drai ôh. Drai anei kơ či čmôn kơnal, či găng kông čơmnuih, či găng kông kăn tây, đăm năng brai Allah Subhanahu wa Taala mư̆ nao brai ñu. Ƀă săn či drai hŏ brai kơ ñu ôh, drai sơnăng lĕ hĭ brai kơ ñu yơh, ƀu drai brai ôh tŏ tơmưn. Akan hĭ Allah Subhanahu wa Taala akan hĭ mư̆ wơ̆ drăp năn. Pơ năn mư̆ wơ̆, jao mư̆ lu jơ̆ng năn kơ tê. Čun kal tui di jak ka guă kei rơbah drai. Čun kal tui di jak nư̆ drai guă. Čun kal tui di jak ka gruh tơnă kreh kreh sơngăt drai. Dan čun kal đa sa bla anei bla năn kreh kreh nao kei. Sơbăp drai gih hŏng drăp ao kông drai, hŏ mai bloh drai, hŏ brom, sedekah nao brai bơkŭl hŏ găng kei atâo găng kông kăn tơmăn năn ôh mơ̆n. Sơdang čơmat kông lu gơ̆ năm mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, ni mơnưng mơnưng mơ̆ng sedekah kông đal Allah Subhanahu wa Taala sebut di dalam Al-Quran, kông lăn dŏ srŏng ñu mư̆ mai, đăm ƀai khan hŏng phŏng drai lĕ sedekah hĭ pơ mkă Allah tŭl mư̆, dan sedekah hĭ pơ Allah hŏ tŭl mư̆ ôh. Ƀă săn či drai khan hŏ sedekah Allah Subhanahu wa Taala tŭl mư̆, kơ brai drai ngă tông wơ tông wơ kông lăn găp jŏ truh mơ̆ng kơngŏ mai. Insya Allah, drai akan hĭ hŏ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, dan drai akan hĭ hŏ sơnăng sơnia dalam dunia yơh, dan sơnăng sơnia pă hơrai akhirat kei. بارك الله لي ولكم في القرآن.